Bore da blant, dyma fi Mrs James ar y delyn yn chwarae un o fy hoff ganeuon, Anfona Fangel. Neges Heddwch ac Ewyllys da gan bobl ifanc Cymru 2020. Stopio'r cloc ac ail ddechrau. Annog bobl y byd. Rydyn ni'n gwario ddiangen. Rydyn ni'n gwastraffu'n ddiangen. Rydyn ni'n teithio ddiangen. Annog y ieuenctid y byd. Nawr yw'r amser i ddiolch. Diolch i rheini ar yr englaen sydd wedi ein helpu i gario ymlaen. A gyda'n gilydd gallwn greu dyfodol gwell. Dyfodol o edrych ar ôl ein hunain ac o eraill. Dyfodol o gofio am y llai ffodus yn ein cymunedau. Dyfodol o ofalu am y blaned. Gweithredwch. Annwyl arweinwyr y byd. Mae'r coronavirus wedi stopio'r cloc. Gwrandewch ar y pobl ifanc o Gymru a'r byd sefyll gyda'n gilydd. Gweithredwch drwy gymryd cyfrifoldeb dros ein dyfodol ni. Mae byd wedi deffro. Nawr, deffrwch chi. Helo, bore da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn i ddisgyblion blwyddyn 6 fanna am adrodd Neges Heddwch ac Ewyllys dda yr Urdd blwyddyn yma, a diolch i Mrs James am chwarae'r delyn hefyd. Nawr bore yma, roeddwn i'n meddwl darllen stori yn y chwedlau eisop eto, stori Y Ci yn y Preseb. Hen ddiogyn oedd ci'r fferm, ac wrth ei fodd yn gwneud dim byd o'n cysgu. Ei hoff le i gael nap bach oedd yng nghanol y gwair meddal mewn preseb y meidi'r gwartheg. Dyna lle roedd o'n pen dwmpian yn hapus braf un fi nos pan ddaeth y gwartheg i mewn. Roedden nhw wedi blino'n lan ac yn llwgu ar ôl gweithio'n galed drwy'r dydd yn tynnu'r ardder yn y ceiau. Esgus o da ni, meddai'r gwartheg yn reit gwrtais, ond rwy ti'n gorwedd ar ein swper ni, rydyn ni gyd bron a llwgu. Does dim ots o gwbl gen i am eich boliau chi, cyfarthodd y ci. Dydw i ddim yn bwriadu symud modfedd. A dechreuodd y ci chwernu a sgyrnygu'n gas ar y gwartheg, nes ei bod yn ofni mynd dim nes at y preseb. Gwranda, meddai un o'r gwartheg, rwy ti'n bwyta cig, ond wyt ti? Wel, gwair ydy hwn. Dyma ein bwyd ni, ac rydyn ni'n barod amdano fo. Y funud honno, daeth y ffermwr i mewn. Yr hen ci gwirion, gweiddodd. Gyrrodd y ci o'r beidi ac allan i'r oer ni.
mwyn dysgu gwersi iddo. A mae neges i'r stori yna, yn crymu mewn tyma bach gyda Neges Heddwch a Ewyllys da yr wythnos hon. A'r neges yw, os nad ydy rhywbeth o unrhyw werth i chi, yna, rhowch i rywun arall. A mae'r sefyllfa yma ni'n ffeindio'n hunain mewn ar hyn o bryd, dros yr wythnosau diwetha, wedi helpu ni i sylweddoli bod llwyth o bethau gyda ni. Does dim angen hanner y pethau sydd gyda ni. So os mae rhywbeth gyda chi, a does dim angen arnoch chi, rhowch i rywun arall sydd ei angen e. Wythnos nesa, mi fydd hi'n hanner tymor, a gobeithio byddwch chi'n cael wythnos i ymlacio neu bach llai o waith i'r ysgol, a wedyn wythnos ar ôl ni, mi fyddwn ni nôl am 7 wythnos o ail hanner tymor yr haf. Gobeithio bych chi'n mwynhau'r wythnos yma, a gobeithio bych chi'n mwynhau wythnos nesaf. Hwyl fawr!